Hambai jotono no, jotono no dibor kaham, sari kaham. Chwng phaidi haino hai khwnalai phirano. Tini norokni bagwi ang haino hai tubui phaikha, norokno khwnarinani bagwi, sanani bagwi. Tini ang haino hai koktang kwtal tubujak. Ang bo belaino kha srangjak, norbo nasingjak. Tini ni koktangni bumung hwnkhe kotor seklaima. Khe chini borok rok wngkha belai kotor seklaio, kotorno hamjaklaio haiya da. Phiyaba kotor seklai phano pekhangnai le kwrwi khoroksa phano. Boni bagwi abono twi nang kaisa swi tubkha, chaya tongkhe bo nakardi, chama tongkhe bo norok omoni joto ano answer ribaijadi. Koktangni bumung kotor seklaima. Thwngrwng thwnglaio, kotor seklaio, jati dopha ha kochok paibaio. Tamono aswk kotor, tamono aswk kotor bai seklai, kotor mankhai ba nokha da khulai, kotor seklaima yakar baisidi, jati dopha ha kisa sinidi, dophano nugwi nwng khairok ya de, kisi kwpla mokol nukya de, ang le bwkha si phatina naio, mokol muktwi se ranwi thangbaio. Takhuk bukhuk rok kolok kotor rok uansuk baisidi tabule norok. Ahai khe mang de chwng ba thangsinai. Kwthalai manya bolai thwisinai. Jora kwrwi kha, jora paithangkha, Tiprasa rok dosa manbaikha. Jora tongsani khasiya gwja, tabuk khe ma de manbaikha moja. Nini tai hindi, ani tai hindi, aro chini si hindi. Thwngrwng thwngma bai chwng mwthangjakya, jati dopha ha phiyogwi manya. Thwngrwng yakardi, kotor ta sekdi, hano narwkno phaidi. Kotor sikon chwng jotono baksa, 19 dopha se chwng nango thansa. Sana hamliya kotor seklaima, thwngrwng thwnglaiwi warai saklaima. Dopha siniya, hano siniya, thwi bai thwi kwrwngliya. Nini bwkha ba twmajat bwkha, holongthai ahai kwrak ba wngkha. Hamjakma kwrwi, khairokma kwrwi, hamya thwngrwngno thwngo hin thwngwi. Sak sakno simi ta rwngjak sidi, buini kokno bo kisa hindi. Nwng ba borok da, nwng ba borok ya. Wansa toksani sai phano hamya. Nwng ma kisa pha lachiliya de, saimano hinwi aswk saka de. Kebo kotor ya, kebo chikon ya. Kotor seklaiwi tonglaina nangya. Samung bai se nwng kotor sijaknai, samung kwrwi khai chikonno wngnai. Luku hamjakma abo se kotor, hamjakya hwnkhe ta wngdi tor tor. Ha bubagra simi se leader, tai khe jotono party ni kedar. Rangni bagwi simino neta, tongmo chama khai bo ulta pulta. Thwngrwng thwnglaio, warai chaklaio, dopha ha kochok paio. Kotor ta sekdi, chikon si tongdi, luku bai manijakdi. Hambai jotono no kotor seklaimani koktangno orono pairi sino. Bachalai sino takhurok bukhurok tamo hin, chwng haino hai norok bai malai phinai norok naisingwi tongdi. Hambai jotono no.